Trioblóid agad agus feum agad air beagan taic, do dhithis chan e riamh leam, sgeama mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na Bràdain Cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. Uaireannan, ann an àite cho mòr ris an fhàsach, faodaidh rud gu math beag daoine a chur far an dòigh, mar a bha Annag bhochd a' dol a dh'fhaighinn a-mach. Hi, Annag, a bheil thu ceart gu leòr? Tha, cha chreid mi nach eil, Anndra. Leig leam do chuideachadh. Fhuair thu deagh sgleog an siud. Air ais aig an tuathanas, bha Frangan agus Bàcan trang a' sgioblachadh an taighe, le cuideachadh Nèill. Ò, 's e Anndra a th' ann. Dè thachair, Anndra? Thuit Annag far an sgùtair aice. Ò, bhrònag. Leig leam do chuideachadh, Annag. Tapadh leat, a Bhàcain. Rinn thu glè mhath air toirt an seo, Anndra. Cumaidh sinne sùil oirre, nach cùm, a Bhàcain? Nach eil fhios agad? 'S ann airson sin a tha sinn an seo. Tapadh leat, Anndra. Uair sam bith, Annag. Nach math gun robh mi a' dol an rathad. 'S ann le Mèarag a tha na tha seo. Bha Annag fhathast caran cugallach, ach le taic bho Fhrangan is Bhàcan, bha i a' faireachdainn beagan na b' fheàrr. Cha bhi gòrr guth agad air nuair a thig thu air ais air do sgùtar, Annag. Tha Bàcan ceart, chan fhada gus am bi thu air ais air. Hi, Nèill. Hi, Nèill. Halò. Cò i? Halò, a Mhèarag. Bha Anndra ag innse dhomh mun tubaist a bh' agad, Annag. A bheil thu ceart gu leòr? Tha, tha mi tòrr nas fheàrr a-nise. Ò, 's math sin. 'S e sin a thachras nuair nach eil agad ach dà chuibhle. Nuair a bhuaileas tu càil sam bith, tuitidh tu dheth. Mhèarag. 'S e, 's e, tha thu ceart. Ah, na gabh dragh, Annag. Bha thusa dìreach mì-fhortanach. A bheil thu ceart gu leòr, a Nèill? Cha chreid mi gu bheil, a Fhrangain. Thàinig Annag chun a' cho-dhùnaidh gur e an aon dòigh air tuiteam far an sgùtair a sheachnadh gun a dhol air sa chiad àite. Uill, cha deach cron a dhèanamh, tha e ceart gu leòr. Nach eil thu a' dol air, ma-thà? Chan eil, cha tuig mi nach coisich mi. Annag, ma thuiteas tu far baidhsagal, 's e an rud as fheàrr a nì thu a dhol dìreach air ais air. Tha e ceart gu leòr, a Fhrangain, 's toil leam a bhith a' coiseachd. Tapadh leat airson na tì 's a h-uile sìon. Dè mu dheidhinn do sgùtar? Annag! Mar sin leat! Às aonais an sgùtair, fhuair Annag a-mach gun robh cùisean gu math nas dorra, agus gun i cleachdte a bhith a' coiseachd dhan a h-uile h-àite, bha na casan aice gu math goirt. Seo a-nis dhut, a Mhèarag, nì seo feum dhut. Wow! Seall air siud. Uill, sin agad e airson an-diugh. Chì sinn an ath-thuras thu. Gu cinnteach. Mar sin leat. Fianaich leat. Às aonais an sgùtair, cha robh Annag luath gu leòr son faighinn gu bhan nan reòiteag. Chan eil thu dìreach ach air a call. Seo, feuch an tè agamsa, teòclaid a th' innte. Cha ghabh, a Mhèarag. 'S e reòiteag sùbh-làir a bha mise ag iarraidh. Ò, bidh tu a' feitheamh greis a-nis ma-thà, Annag. Bidh mi gad fhaicinn. Ò, mar sin leat, a Mhèarag. Ò. Air ais aig an tuathanas, bha Bàcan is Frangan fhathast a' gabhail uallach mu Annag, agus iad fhathast a' càradh bogsa nan litrichean. Ah! Thoir an aire! Wow. Ò, duilich, a Fhrangain. Tha mi a' smaoineachadh air Annag. Tha fhios agam, cha do thill i fhathast airson an sgùtair aice. Saoil a bheil sin ceàrr? 'S dòcha gum bu chòir dhuinn a dhol air chèilidh oirre. Deagh smuain, a Fhrangain. Bhith deiseil! Tha sinn deiseil. A' falbh leis na blocan, a Bhàcain! Tha na blocan air falbh! Fosgail an geata, a Nèill! Tha mi ga fhosgladh. Gràsach ri sàbhaladh! Tha e orm! Cha robh fada aig Frangan is Bàcan ri dhol gus an do lorg iad Amag. Bha coltas orra gun cuireadh i feum air cuideachadh. Sin agad i! 'S i! Hi, Amag. Dè tha ceàrr air do chasan? Ò, tha iad dìreach beagan tachaiseach. Tha coiseachd gu math trom air na casan san fhàsach. Cha bhiodh agad ri coiseachd nam biodh an sgùtar agad. Aye, tha fios agam. Carson nach till thu air ais air ma-thà? Chòrdadh sin rium, gu cinnteach chòrdadh, ach 's e dìreach, Ach 's e dè? Gum faodainn tuiteam dheth a-rithist. Bha Mèarag ceart, tha dà chuibhle dìreach ro thogalach. Feumaidh tu do mhisneachd fhaighinn air ais, Amag. Halò, a h-uile duine, dè tha dol an seo? Hi, a Ghilleasbaig, chan eil Amag airson a dhol air ais air an sgùtar aice. Bhon uair a thuit i dheth. 'S toil leam fhèin mo chasan a chumail air an talamh cuideachd. Chan eil càil cho math ri deagh phaidhir chasan. Seall. Àlainn, nach eil? Tha e a' crochadh air cothromachadh. Gu dearbh. Tha smuain agam a dh'fhaodadh ur cuideachadh. A bheil? Coinnichibh rium aig an t-suaimhneas. Uill, dè ur beachd? Dè th' annta? Cuibhlichean-trèanaidh. Bha Gilleasbaig ceart, tha e a' crochadh air cothromachadh agus tha ceithir chuibhlichean nas fhasa cothromachadh na dhà. Carson nach fheuch thu e, Amag? Ò, chan eil mi cinnteach. Siuthad, Amag, feuch air. Shuidh Amag air an sgùtar aice airson a' chiad uair on a bha an tubaist aice. Sin thu. Chan eil crios sam bith ann. Seo a-nis, Amag. Bha fhios agam gun dèanadh tu e. Seall ormsa a-nis. Sin thu fhèin, Amag. Sgoinneil! A-nis, an tig agad air falbh leis? Bha Amag deiseil son feuchainn air an sgùtar aice. Deiseil, Amag? Ged a bha i a' faireachdainn tòrr na bu shàbhailte le na ceithir chuibhlichean, bha i fhathast caran gealtach. Fosgail an geata, a Nèill. Tha mi ga fhosgladh. Hooray! Yay! Hooray! Bidh i ceart gu leòr, a Fhrangain, nach bi? Bidh! Cha dìochuimhnich thu uair 's gun ionnsaich thu, a Bhàcain. Bha Frangan ceart, cha b' fhada gus an robh Amag a' sgiamhlaich mun cuairt, agus mar bu mhotha a bha i a' faighinn a misneachd, 's ann as lugha a bha i a' smaoineachadh air a bhith a' tuiteam. Bha i air a bhith mun cuairt ann an cearcall airson ùine mhòr. Thig e le cleachdadh, a Bhàcain. Ò, seall ortsa, tha thu air ais air an sgùtar agad, Amag. 'S mi a tha, tha mi a' faireachdainn gu math sàbhailte le na cuibhlichean ùra agam. Càite? Càit an deach iad? Seo iad, thuit iad dheth. Thuit iad dheth? Carson nach do dh'innis thu dhomh, a Nèill? Dùil agam nach robh feum agad orra. Duilich, Amag. Tha sin a' ciallachadh gun robh thu a' dol mun cuairt fad na h-ùine air dà chuibhle, Amag. Tha sin ceart, agus an do thuit thu dheth? Cha do thuit. Tha sibh ceart, tha e furasta gu leòr. Tapadh leibh. 'S e do bheatha, Amag. Toilichte do chuideachadh. Mar sin leat. Le taing do na bràithrean cuideachail, bha Amag air ais air an sgùtar aice. Mar sin leibh! Bha i air ionnsachadh gum feumadh beagan taic airson d' fhaighinn air ais air do chasan an dèidh dhut do mhisneachd a chall.